gha zẹ ọse, lahọ ne u gha ghe ọse zẹ. Ọse ọmwa ne oghian ọmwa nọ o, ọ bun sẹ vbe nọ sẹ. Wẹ gha zẹ ọse, lahọ ne u gha ghe ọse zẹ. Ọse ọmwa ne oghian ọmwa nọ nian, ọ bun sẹ vbe nọ sẹ. Iye vbe iye o, ọse ọmwa gbe ọmwa ghe ọse ọmwa sinmwi ọmwa. Ọse ọmwa vbe nọ nian, ọ na gha sẹtin khian ọmwa o. Igbudian ne ọ rre obọ, igbudian ghe ne ọ rre owẹ, ne ọ ra kha ra ghi vbe oye, ọ na ma ghi gun egbe. A ghi nọ kpe vbe udi, ghe vbe ọ ya ma vbe erhan. Iye, iye vbe iye mwẹ. Iye, iye vbe iye mwẹ. Ọse oghian mwẹ sẹ egbe o. Wẹ gha zẹ ọse, lahọ ne u gha ghe ọse zẹ. Ọse ọmwa ne oghian ọmwa nọ o, ọ bun sẹ vbe nọ sẹ. Wẹ gha zẹ ọse, lahọ ne u gha ghe ọse zẹ. Ọse ọmwa ne oghian ọmwa nọ nian. Mi wẹ fian. Wẹ sẹ, what to do now? Gbe vbe wo? Ẹ ko vbe rọba. Ọ. Iye o. Na wa mu mẹkẹmẹkẹ na vbọ sunu. Iye wa wo. Yo gba mi ko. Iyo. Yo gba mi. Mẹ ma ka tama wẹ ne uwẹ ghi ru iyo. Vbene u mose na, u ma like ẹre. Vbe vbe khin na? I ma dẹ emwi ne a ru da. Na do miẹn wẹ a do gbe egbe ye ẹse. Ọse mwẹ ne ghẹ Osasu, erha owa. Ẹn, vbọ wẹ? Ẹ mobọ ẹyẹn o. Ọdafẹn. Ẹ gu mwẹ wan mẹ ye ukpo ye otọ, ẹ gie egbe ọkhọ mwẹ. Ọ wọ sunu. Wẹ sẹ ọkpa ima vbe irẹn gba rrọọ zẹvbe wẹ nian. Wẹ nian friend ni. Ẹhẹn. Wẹ ke ba nẹ, ọ ma. Oh, because new thing, eh? Yeah. Wẹ ke na je na? Ọna village owa. Ẹdo a je na. Ivie guan vberriọ, ọdafẹn ọse mwẹ nọ. So, ọdafẹn ọse wẹ nọ. Ghẹ gu mwẹ tama ẹmwẹ kpa. Ẹghẹ deba, emwi ne uwẹ lẹ na na, eh? A do ta uwẹ wẹ. So for that reason, why use the opportunity na? As far as wẹ mu egbe ne ọ ya foot bills ruẹ. Ghẹ gu mwẹ tama, tobọ owa ne je na. A married man, ọ mu ẹmwẹ. Eh? Yọn rre otọ, yọn rre ukhun. Ẹ so far ma i bu ọvbokhan rrie owa. So far ma i ye owa. I mwẹ business with ọvbokhan. Ọ wa vbe ru, ọ wa vbe wẹ ne I rhuan ru fua. Erha wa duẹ vbe do na. Erha wa duẹ. Emwi ne imẹ ma like ọghe, u ya understand girlfriend lele a married man. Ọnọna na, obọ vbe sẹ ọre kherhe. Wẹ ghi rhie emwi kherhe. O ma understand. Ọ wa vbe ye nian, I vbe a họn la mwẹ họ. Ọnọna wẹ owa mwẹ wa ye, emwa ne ọ vbe rhie mẹ, vbe imẹ ke iguerre. Osasu ọ rhie mẹ la owa. Zẹ vbe ọse. Igue ne uwẹ ke I do alo vbe ẹko ọdafẹn. Igue ne uwẹ ke dẹ ni. Vbọ sunu da wẹ? I nọ wẹ, ẹ te iran miẹn wẹ ọdọ. U ma gha ma. A ye okhọ ya sẹ okhọ na, ne beside, ọmwa, Osasu vbe miẹn ọmwa ọdọ. Eh? Ọmwa rhie mwẹ la owa. My sister. Ujobọ mẹ, I vbe do miẹn ọdọ. Vbene ọ na tọn na, u wa rriọ ẹe. Uda mwẹ evba eso ne ọ ko. Ma miẹn ọ ye meet. Ọ na ko ẹe gia ẹre. Ẹvbo hia ni do ladian. Ma miẹn vbe ọtẹn ni, a na rriọ. Because akhuẹ dee na Osasu do tama ruẹ wẹẹ, erha irẹn ọvbehe ọ wu lele aro iran. Uwẹ keghi wẹ baba, mama, mama, iran fi uwẹ emwi fua nẹ, ẹghẹ ne uwa ra da. Straight to the village. Ọnọna na wẹ ko miẹn mwẹ. Do vbe rrọọ, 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 ẹghẹ ne uwẹ vbe balance mwẹ vbe Ẹdo. Ọ ghẹ wẹ ne ọ wẹ ko rhuan wẹ la ọghe rrie ẹghẹ mẹ. Ẹghẹ ne uwẹ ye uwu irẹn ya achieve emwi nọ. Yes. Ẹdo a ye na. Ṣayọ ẹ o. Wẹ wa mose na. Ẹ wẹ wa. Ọse mwẹ nọ nian, I ma vbe betray ẹre. Wa ya, u khian ya rhie ẹre ọmwẹ. Ne u na betray. I nọ wẹ. Wo wa kpa. Emwa ne u khian ma na wẹ. Vbe wẹ hotel ya ni rre Ẹdo? Oko mwẹ. Ha. La wo, emẹ sẹtin gue ni. Mẹ te wẹ fi ẹkua vbe ẹzẹ uwa vbe udiẹ Ẹdo. U ma fi ẹfua boundary. Ẹrriọ, ah, ọmwa vbe nọ, ẹghẹ. Okay, uwẹ like ẹre wẹ, irẹn do ya tama Osasu na wẹ uwẹ ghi ke ebe ne iran ma na rre owa. Ẹghẹ ne ẹmwẹ dee. Ẹn? Danmwẹ, ya ma kẹ ye otọ. Okay, your advice na wẹ ne lele. My sister, lele. Ka wa tama ẹre wẹ u need igho. Sweetheart Bisi, wa tie ebi. Wẹ gha fi igho nọkhua nẹ, ọ ma na tie asa. Ẹghẹ ne irẹn ghi disturb wẹ. Ọ na tie asa, elọkọ rrie miẹn ẹki. Yes. You know, I ghi lose guard na je na. Mama, wẹ sẹ. Kọ. Sẹ ọ na keke nọ ma wẹ ọse nọ fi wa wo vbe wa o mẹkẹmẹkẹ. Wẹ sẹ. Ayo. Aye, ne I ya ye. Yes, Daddy. Kọtẹ. Daddy. Ni, wa kpọkpọ. Yeah, we take it, sorry. Ẹmwẹ wẹ a gbe wa. Ọyọ sẹ wẹ wa ti mi ji. Ya, egbe. Mami, mi wa yọ tibetibe na, ọyọ kugbe uwẹ. Ya. So, egbe na, egbe vbe na jọ wẹ, ọsọ wa na khama emọmi nọ ye egbe na. Ọ bu mẹ ke tama ẹ, ẹ rrie, ọ mu church wa ya, ọ khian kpa ọgbọn ni guọ, wa mu irọ guọ. Ọ ni attract mẹ, ọ gbe wẹ yọ na. Mẹ sẹ wẹ a ẹ. Mẹ sẹ wẹ, wẹ ọ gbe mọ. Really? Kakabọ. Ghe wa yọ, wa ghe wẹ, you will lose sense ni. Ma mummy mwẹ, madam mwẹ na la. Ade, ẹ do gbe gbe, ọ na mẹ ka, ade. Like, ade, ghe a gbe wa o. Ah, imagine, kakabọ, imagine, Another one. Another one, another. Mummy, wẹ i mose ẹre na. Igu ẹgọ ẹdẹrẹ ọ na je vbe tie ya rhie poison nuẹn. No worries, wẹ na ya danmwẹ ẹre. No say I married man this week. Sister. My sister. Yeah, I like him. You don't mean it. Swear. Ya wa nọ, it make no sense for you. No. Like, sister, I'm jealous. Ah, ẹ ta vbe o. Abi wa zẹ lo kherhe ne u rhie mwẹ. You small, give me now. Man, your sister. Of course, no, no. Ma bẹ ye. I no understand. Me ya je na na. You dey bill am steady o. We understanding girlfriend. Of course. Thank you so much. What are we friends for? That was all your advice. I'm always there for you, baby. Yeah, I want boy, no, do I love you. You are the love of my life. I love you back. Yeah, would. Okay now. What you loud? Yeah. Miss you. Ah, yeah, mom. Yeah, you were. I think we miss you, sha. Kakabọ, kakabọ, ni a fẹ ne wa sugbe oko na. Ah, yeah, wa le bo mi go. You see, more than that. Yeah. Miss you, Daddy. In fact, the place we were in, yes. Ya fẹ ya sunu. Oh, yeah, I was meant for you. Yes, ne kwa yo ke o ya baba wẹ ne ya re wẹ. You are so beautiful, my dear. Oh, Daddy, you don dey confess now. Ah, why? Ọmọ no mean no ma gbọ́ ìbọ̀dà yẹn. Ọ mean na wo ma me ya gbọ́ ìbọ̀dà yẹn. No mean na left you. It's all right. Yes, no, I don't hear, my dear. But Daddy, I remember some Awisha. Yeah, because our brother we worry and every na telephone. Oya, we go ya dey. No problem. Talk to me. Daddy. Uki gbera mwẹ, so I need you. Why you here? To do what? Ya mu ẹ na. Ẹ tẹ̀lé tó ní àríyá ẹ wa. Daddy, ya mu ẹ na. Wa mu fua yi. Daddy. Mo ti ata wẹrẹ, ìwọ wẹ, ìgbàdá, ọ, gbuyọ. Sẹ, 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 sẹ. Ah, ah. Kí ni wọ́n kó wa? Kò ní, mẹ kò wá, mẹ ke ababu wẹ. So, ma, oh, I'm where. Maybe wẹ ọ ma do afẹfẹ mẹ wẹ ghe mẹ ko nuẹn ra. Ẹ ya wa biẹ mẹ biẹ. Wẹ na tie ọna ahọ mẹ, mẹ a wẹ abẹ mẹ na. Sẹ ma da, ọ da wẹ, a wẹ wẹ. Okay, wẹ I tama ẹre. Mọ khian mu mwẹ da wẹ. Ọ na do ya họn wẹ. Ọ gha yi họn, wẹ, ọ tie mwẹ ghẹ ne I ya fi ma nẹ vbe ẹghẹ ni. Wẹ, mọ khian khama wẹ, but ẹ bọbọ na. Ọ na sẹ wẹ na, ọ sẹ wẹ ka ro nẹ, wẹ ka ro nẹ, a mi gbe. Ma, ọ ti ladian rrie ọdọ, ẹ ya wẹ. Imẹ gbe. Imẹ gbe nọ, seriously. Gualẹ, gualẹ mẹ, gu mẹ ma wan na fua, gu mẹ ma fua. Ẹ ya fian ma fian. Ivbi ya fẹ, wẹ rhirhi gualọ da gbe wẹ, a kha mẹ a wẹ nuẹn. Ẹ ya, ọmwa vbe a gbogbo mwẹ a dee. Ah, I will take care of the baby. Ovbi mwẹ, a mẹ kpa nẹ ko. Imẹ di gba to da kpa nẹ, baba vbe ọvbokhan mwẹ. E church ni mu yan ru. Ya wẹ church ọghe ẹvbo ni. Ọ gele ẹmwẹ church. Ọ do khama wẹ, ọ do a gu wẹ ghẹ imẹ ko ne gua. Wẹ church ba. Ọ do a gu wẹ ọ gu wẹ biẹ mẹ, wẹ church ba. Vba mẹ kẹn ya wẹ de church ko ne de church yo. Ọ gha gu, ẹ de rọ gba church. Ọmọ na gu ẹ, wẹ ti ba ru wa. A ya wa, ma ya wa. Vbe kene imẹ ye, wẹ ma ye guẹrẹ emwa na, wẹ guẹrẹ emwa ni. No, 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 no. Vbe Christian, ẹ ma gha wẹ bu rẹ. Yọ wẹ bu wẹ, gha wẹ, ẹ ma wẹ bu rẹ. Ma. Ẹ, de okpa wẹ, a de mọ ọdafu wẹ. Ẹ, ma sẹ ro ku eba na, ma sẹ ro ku eba. Ilana nọ dia. Wa vbe gbe uwẹ ra? Ẹdẹ ne uwẹ rhie, ẹdẹ mẹ wẹ ma second wife. Wẹ te do miẹn ma ra. Wa vbe wa nẹ rere mwẹ, my dear. Wẹ gbe, wẹ gbe ne mo bọ si class. I know. A ye wa la wa o. Are you serious? Ẹ ro wa ya la wa, ẹ ro wa. Ya la wa, ya la wa. Ọkpa wọ de ọhọ wẹ. Ya la wa ya. Wẹ, no wọ gie gbe, no wọ, no, ọ miẹn gba rẹ. Abi o. The church, ọmọ, ọ gha gbọ ya ni. So, wẹ wẹ te, why you church? My dear, give me some star. Got it. Come for back, come, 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 five gbani. You like him no man. Mo say you like him no man. I mean, you like him no man. No man. Yeah. Holy Moses! Jesus, Jesus, Jesus. Holy Moses. Ẹgba vbe Jesu. Ẹgba vbe Jesu. Yo, vbe Jesu. Ah, kevbe kevbe ne ọ ghi ọnii la vbe emwi na rre na miẹn wẹ, a do vbe na ya si mwẹ kọtọ vbe Jesu. Baba, u rhie ma nẹ na miẹn kẹ na si okhuo ẹre tuorre. Baba, vbe Jesu, I mu ẹgba vbe Jesu. Okpia ne okhuo nọ, ne ọnii la vbe emwi na rre ne ọ do ya si ọlọghọmwa ye vbe owa. Ah, Baba ne Baba, Baba, I mu ẹgba vbe Jesu. Baba, I mu ẹgba vbe Jesu. Ẹgba vbe Jesu. He, orhiọn na wan itutie wẹ. Ọba ne ọ rre kete itutie wẹ. I wẹ ẹgba vbe Jesu. Kẹtikẹti ne ọ ghi rre otọ vbe emwi na na. Baba, I mu ẹgba vbe Jesu. I mu ẹgba vbe Jesu. Vbe Jesu Kristi ne ọ miẹn ọmwa fo wẹ. Isẹ. I know my pastor. Ah, I thought I should let you know. Well, a new development. Oh, the dream was terrible. Very nika tasi uwe church, uwe wa ba. In the book of Matthew 11 verse 28, the Bible said that, "Come unto me, all ye that labor and heavy laden, and I will give you rest." Yes. Vbene wẹ obọ Osanobua dee na, Osanobua ọ miẹn ruẹ fan. Amen. I gha lẹ ro nuẹn, Osanobua la gie ma rẹn. Okay. Ọ mwẹ emwi eso ne ọ sunu owa ruẹ. And I ya dẹghe ọmọmọ, I ya dẹghe ọmọmọ, I ya dẹghe ọmọmọ. Ọna ọ khian sunu rẹn, but I ma degbe ọmọmọ ni khian la rre o. But kẹghẹ kẹghẹ ne ọmọmọ ni ya rre, ẹ ne uwa ye ẹtin vbe wegbe ya ruẹ, u viẹn egbe, rhunmwuda emwi Osanobua khian ẹtin ru. Rhunmwuda ọmọmọ ni gha rre, wa wẹ ne u do gha ye ẹtin wegbe ya ruẹ, egbe eban, emwi ne Osanobua kan wa ye ẹdagbọn ruẹ, ẹ ghi sunu. So, uwa ku gbe khuẹ mu otọ, uwa ku aro kherhe kherhe. Osanobua gu ẹre. Sẹ, emwi ne ọ sẹ emwi na tae. You know, the very girl ne imẹ dream miẹn na. I ma rẹn, ọ emwi na nọ, you know, but Osanobua reveal ne ọ vbe ya advert. But I ma rẹn vbene ọ ye. Sister, Osanobua, ọ ma vbe ne ọ ma gba dee. Izigbo huanrẹn. And u kabọ wa le erhunmwu. Wa mu awẹ wa le erhunmwu. Do fasting and prayer, and it shall be well with you. Amen. Amen. No wahala, sir. Oh, sister. No wahala. Ne I attend to the other, no problem, sir. Members ni wa. Dọmọ, sir. Take care o. Osanobua gu ẹre. Isẹ. La omi ni ha o. No wahala. Dọmọ. Wẹ ma sẹ na. What to do? Wẹ, what to do as? Ghe emwi ne a ma miẹn vbe agbọn do, e do sunu a vbe vbọ. Ọ gha ra ta. Ẹhẹn. Sasu. Kevbe emwi ne a ma miẹn vbe agbọn dẹ. Uwa ma biẹ na, uwa ma bu ẹre owa vba. Emwi ne ọ bu ne ọ sunu da ma vbe, ẹre na ya ru ẹre ya sunu. Moreover, na te vbe do ke wẹ nẹ, wa wa biẹ vbe na, irẹn wa vbe biẹ. Yes. Oh, well, a second wife, ya vbe kue second wife. A second wife na ghi. Uwẹ wẹ ne ọ ghi ẹtin ma vbe. Because a second wife, rest of life. Last bus stop and I relax. You know. Do man. Babe, na wẹ tama mẹ wẹ, this was not our intention. Te wa vbe rhie ọre na, wẹ na sunu vbe iran na vbo. Wẹ ne ọ ghi a rhie ọ ma ghi lo rọba vbo. Mẹ nọ wẹ, wẹ ne ọ ghi a rhie ọ ma ghi lo aba vbo. Ọ wẹ irẹn withdraw. Withdraw balance, result wa miẹn na na. I nọ wẹ, withdraw ne uwa gha withdraw, result wa miẹn na. La ẹwẹ, my sister, nu, de do kho nọ, ya nọ, ne ke na. Ẹwẹ, de wa do. Wẹ, mẹ wẹ, uwẹ wẹ rrie owa, u rre owa wẹ. Fine, ọnrẹn to, ọnrẹn vbe to nẹ, but my sister, na ye na, u mu ọ si ọnrẹn na tọ. Cough your cough. Ẹne u ya tọlọ ghe Osasu ba wuẹ. Then wa dukhun, wa dukhun yọ ẹre winna. Wa sisi ọghe, vbe condition you ma ke nọ a wa do. Wa relax. Sure, ni kai. Ọ ẹko kherhe ne ọ rhie igho rre ne a ya ru chop. Ademola kẹ na dẹlẹ baby teeth. Ọ wa tọn tọn. Yes na. A ko do ọkare 1 meter ro. Adẹlẹ so. Ẹgbẹrẹ ọda wa prophet. Expensive baby wa biẹ na. Dey play. Man. Ẹtọ gha rre rre gha rre. Wẹ, wẹ. Sha, he's a very nice person. Ẹhẹn. Ẹhẹn. E suffer ma ehan wẹ. Mẹ nọ wẹ. E suffer ma ehan wẹ. My sister, wẹ, Osasu a viẹ kherhe ọre wẹ. Vbe ọ wẹ sunu vbe ẹghẹ ni, a tu viẹ kherhe na wẹ. Ọ viẹ kherhe ọre wẹ. Ne ọ wẹ, ne ọ ma, ne ọ wẹ irẹn lele ogudu ẹki. Ọ kpa ne ogudu. Ọ gha wẹ irẹn a ti lele wẹ true. Wẹ mudia wa du ẹki ni. Ọ wẹ irẹn ti. Ọ fo miẹn. Wẹ la wa. Simple as ABC. Vbe ne wa do ba wẹ. Afa, de ne wẹ. Ẹ wẹ jọ mọ ke na wẹ viẹ, small small sisi. Kie, ah. Abeg, ma de rọ kpare. I was too worried to do anything. Abeg. Vbe ne wa je. Now, now. This one come. Come on. Over here. My sister. Emwi rrọọ nọ, te I ya mwẹ ya gie na tie ruẹ. Okay. So, hope all is well. Yes, I mean, by the grace of God. Osa wẹ sẹ, a gbe Osa ye ẹsẹ. The Bible wẹ in any condition, you give glory to God. Yes. So, emwi ne ọ ya mwẹ ya tie ruẹ. Ọ ma khẹke wẹ emwi eso a Isoso ye ma ọ, I ma understand. Wẹ ne keep her away from you, ne vbe gu wẹ vbe. Okay. Ẹ khian ma vberriọ na. Good. Ọta rrọọ ne I ru ni I nọ wẹ. I need the straight answer. Okay. Okay. This one. Ma. Ọ mwẹ ke na wa bi mi ko da wẹ a? Like, do your friend wẹ unknowingly to me? Sister, u ma offend mwẹ. U ma te offend mwẹ na. Good. Ọna vbe bolo fa wa ni. Vbene ima mu wẹ ye na, is it possible wẹ u hẹn anything about me? Like, ọ ye ne u miẹn wẹ emwi ne ọ ma khẹke sẹ ne ọ da mwẹ, mu gu mwẹ. Is that possible? No, it's not. Sister, how mẹ te miẹn emwi ne ọ bi wẹ ọkọ si wẹ tears, I will tama wẹ na. Good. Tell you. Very good. Evba nẹ ọ khian ji ma ya la ne I khian tama wẹ na. Wẹ wẹ ọdafẹn mwẹ, ọ mu okhuo re, like, ọ mwẹ okhuo ne ọ mu re. Sister. Epa mu okhuo re. Ẹ mẹ te possible na. Epa i gbe ọmwa vberriọ. I ma sẹ miẹn okhuo dẹ. I ma vbe ghẹ khọ ọmwa ne ọ dey used to women vberriọ. It's not possible. But anyway, sister, if at all wẹ gbe vberriọ na gele asunu, I want you to know wẹ I'm solidly behind you. I will fight for you. I gha miẹn epa miẹn okhuo, anybody vbe ore. Mẹ, wẹ ke sẹ evba ni, again, va ọmọ nẹ. Ọ rre admission nẹ since na. Egbe vberriọ nẹ mẹ te possible. Eh? Ah, well, I ma wa rinmwian ọmwa nẹ, you know, but I ye gualọ otọ ẹre. Ma sure. I ye gualọ otọ ẹre. So, ọni wẹ ne wa vbe gu ẹre, de ẹhẹn, wa vbe try ne u vbe pin aro down, de ẹhẹn, Of course. Investigate, then you let me know. Of course. Kẹdẹ na kpa, imẹ a wa, it's not that imẹ a wa khin vbe egbe kpa. Ya miẹn okhuo. No, no. Ah, ah, no, no, no. You better not be, because I ma te wa dẹghe ọdafẹn mwẹ wa do rhie mẹ dẹ ni so wa lo vberriọ. Ọ ma khẹke na. Maybe ọ mwẹ iwinna, maybe iwinna distract ẹre or something, something. Probably he's going through some challenges. You understand? Sure. No, no, epa is still decent for that kind of thing, though. Ah, okay. Yeah. Let's hope so. Wẹ, then what will we at all? Just calm down. Not sure. Ah? Hey. No, not possible. Koyo. Inu vbe a mu ẹ o. No, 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 that's all. Ogun gbe dike a. Thank you. Daddy. Wa khae. I wẹ, te imẹ ma mu sẹsẹ. Iye, ọ na wọn ta iwẹ ne mẹ na. Mose o. Okay. Te uyinmwẹ mwẹ ma ghi gba vbene u gualọ a? Iya. Dede vbe na suẹn na, tọ na, wa na ni bọta vberriọ na. Okay. Ẹmwẹ mwẹ i wa khan wẹ. Ah. I ma understand you well. Vbe u ma understand? Daddy, vbe u ma understand mwẹ? Eh? Wẹ I wa la ikhuo hia fẹfẹfẹ. I rẹn wẹ egbe gbo khian ọ lọghọ. Hẹn, irẹn vbene egbe ya ta, ọ lọghọ a ke wa do miẹn okpia ne ọ wa dọvbokhan kpa yi wẹ ọ ma lele okhuo vbe. Ọ lọghọ, but in anything, ọ suppose ne ọ gha attach respect. Yes. I ma understand you well. Okay. I ma understand you. Wa fit am. This is where you were. Daddy, de ẹmwẹ mwẹ kha wẹ nẹ, u ka tama mwẹ nẹ. Ẹ, wẹ vbe miẹn okhuo vbe lele vbe rhọkpa. U na wẹ, ọmwa ne ima rhie ye owa. Jẹ vbe ọtẹn mwẹ ne kherhe. Wẹ tẹ nẹ? Ọ dẹdẹ sin yeye. Adesuwa wẹ kha. Sin yeye. Ka bẹghe vbe ka Adesuwa. Kakabọ. Don't tell me that. Na what I will not tell me that. I don't know. Daddy. Daddy. Adesuwa wẹ yes. Ọ wa, ọ wa vbe iyẹn, ọ wa gba wa rrọọ. Ọ wa suẹn nẹ vbe uwa vbe emwa na ye ke kpa. Ẹmwata. Ah, ọ wẹ nẹ mẹ. Ọ na Adesuwa to ni ma wẹ. No, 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 no. Ọ ba mwẹ ba yẹ. Okay. Ọ ba mwẹ ba yẹ. Ẹ wa la rre evba nẹ na, iran wa ye obọ ka ẹ ẹdẹgbe. To wo lọ Adesuwa. Adesuwa tama mwẹ. Ẹmwata. Na iran na miẹn wẹ na, wẹ siẹn na. Daddy, the problem is there. Yes. Iran wa ye obọ ka ẹdẹgbe. Gie ẹdẹgbe. Ẹdẹ gha gbe, I gha invite Adesuwa rre. Ne ọ do ye unu ẹre ya ta ẹmwẹ ne ọ ka ya tama mwẹ. De ne u sa yọ. No, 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 no. What's that? Why, Oh, Daddy, ni gie ya khian. Let her go. Ẹmwata. Ẹ vbene uwẹ wa ta na. Ọ tẹtẹ, gu mẹ ghe emwi ekhue wẹ ru ni. Eh? Gu mẹ ghe emwi ekhue, ẹ o, vbene imẹ wa ye na. Ọ ma do wẹ ọdafẹn mẹ rororo. Ọ ya ru nonsense ni, ọ ya lovbiẹ ke ọmọ ne imẹ rhie ye owa. Then at the end of the day, wa wẹ na ya ghi mẹ khọe. Gie a khian, let her just go. Ẹ o, Daddy, I gie a khian vberriọ. I a must to tie ni nọ, because egbe ọghe ne irẹn mu ba wẹ na. Wẹ enu ẹvbo ne I gha tie egbe mwẹ ni ma. Wẹ enu ẹvbo ne I gha tie egbe mwẹ ni ma. Oh, I te ghẹ nẹ. Adesuwa is taking me for granted. Ọ wẹ kere uda ina Christian, I sẹtin act. Ẹ wa la rre evba ni, ọghe ne irẹn mu ba wẹ na, I a kie ọkpọ ẹre. I a wa kie ọkpọ ẹre. Ẹdẹ wa gbe. Ọ ma he sẹ ẹre, oni, ọ ma he sẹ ẹre, Of course. Oni na, ọ wẹ Adesuwa, ọ vbe wa kherhe. Ẹ ke wọ that. So, as a Christian woman, we were looking at, so, time to time, there were here. No need for you to go and meet her with your hammer. Aẹ o, I ma kue yọ yeye. Adesuwa ti wa mu ọghe ba wẹ, ne ọ wa go vberriọ. Ẹ ti, ọni, wẹ wẹ abi ma wẹ. Ma wẹ, right? Ọ no, Adesuwa ba wẹ. So, e wa lẹre wa ni. We forget. He go forget. Ọ wẹ wẹ a. Ẹ ti ẹ ba wẹ. Wẹ ma wẹ. Ẹhẹn. Sẹsọ ma wẹ na, Adesuwa, ọ do kpe ne ọ ke to ghe, ọna mẹ hia kie ọkpọ ẹre. Yeah. Ẹ hia, I hia arrest Adesuwa. Yes, yes, ọ go lakpa na, ọ better stay. Ebo si wa rọ ni a rhie igho na, ni a nọ ọta. Yes. Wọ bẹ sẹ rriọ. Ọ bẹ, iye ti wa rre agbọn, wa mu ghe powder for me. Obọ i da nẹ, ọ te nọ ẹ. Ọghe nọ khin vbọ, Daddy. Ọma do wo na bi wa ya gbo mere na. Ẹhẹn. Wẹ arrest ba wẹ, ọma, mẹ ya wegbe, mẹ ya wegbe. Daddy, de nọ ya wegbe, wẹ ye, u ye rubbish ya wo wegbe. Ẹ o, Daddy, a wa ẹ ti mọ ne jọ na ya wegbe, ya wo ghe gha je wo. A ta wẹ nọ ma to kọ ma rriọ. Daddy, ko vbe guan, wẹ abi ma wẹ. Daddy, ẹ gele wi ye church. Ẹ gele wi ye church, ẹ. Aro ẹbọ khian si a rrie. Ọ yi wẹ ya mu ẹbọ gbe. Yes, I mu ẹbọ gbe. Na de mẹ wẹ, but usun ahara wẹ te mẹ no dada. Ọ, ẹ ma ta, ekere wo. Just no, ẹ ma wẹ ta. La, la, la. Ya miẹn wẹ ẹbọ gha tọ, ọ na mudia si ẹbọ ban nẹ, ẹbọ igbọ ni, ẹbọ igbọ ni gbe mẹ fua tẹ, ọ rẹn wa kha wẹ, kherhe vbe o. Te ẹbọ egbe, ẹbọ mobọ egbe mẹ gbe. Kherhe vbe la. Just small wa, wa vbe tie wan de vberriọ, iye vbene vbene wa de. Lahọ. Oh, Daddy, tama mwẹ wẹ ọ ta, u gele wẹ. Kherhe just small. Daddy, wẹ?